Ò, sin sibh. Tha mi dìreach a' càradh mo stocainn. There's life in the old sock yet. Ach dè eile a nì thu is tu air chuairt agus toll nad stocainn? Aye, tha mi fhathast a' dèanamh deagh fheum de na sgilean a dh'ionnsaich mi ann an clas a còig. Miss NicDhonnchaidh, cha robh do shaothair buileach gun fheum. Agus nigh mi mo làmhan mus do thòisich mi an turas-sa. Seo rud mun canadh mo sheanmhair. Snàthlainn fhada an droch thàilleir. The long threads of the lazy tailor. Snàthlainn fhada an droch thàilleir. Tha mi a' creids gur e sin mise. Bidh mi daonnan rud beag rag nuair a bhios agam ri tòiseachadh a' fuaigheal. Ach nuair a tha a' chiad ghrèim air a dhol ann, bidh mi a' socrachadh. Tha sin nas fheàrr. Cha bhi mòrdag ris a-nise. 'S e nàdar de leigheas a th' ann an obair-snàthaid dhòmhsa. Ach tha rud ann air a bheil leigheas snàthaid, acupuncture, leigheas snàthaid. Rud nach do dh'fheuch mi fhìn a-riamh chun an-diugh. Chan eil fhios agam am bi mi air mo dhruim dìreach, flat on my back, air mo dhruim dìreach. No air mo bheul fodha, face down, air mo bheul fodha. Ach ge bith dè a thachras, cha bhi aon a chàil a' dol nam bhroinn, inside me, nam bhroinn. Tha mi an dòchas co-dhiù. Tha mi a' tadhal air fear a tha air a bhith ri leigheas snàthaid airson còrr air 20 bliadhna, agus e air ceum a dhèanamh ann an leigheas Sìonach. Agus le shinnsearachd às a' Chomraich, coltach rium fhìn, tha fhios gum bi mi fhìn is Alasdair MacMhuirich rèidh is dòigheil. Hello, Alasdair. Hello, a Chaluim. Ciamar a tha thu? Chan eil guth ri ràdh, ciamar a tha sibh fhèin? Tha glè mhath, taing mhòr. Alasdair, ciamar a chuir sibhse eòlas air leigheas snàthaid anns a' chiad dol a-mach? Uill, bhon a bha mi an sàs ann an ealain mhàrsalach, bha tidsear againn a bha gar teagasg mu na h-àiteachan anns a' bhodhaig a tha lag is a tha làidir, agus cuideachd bha e airson a bhith teagasg dhuinn ciamar a chur ris slàinte dhaoine. Agus dè tha cho sònraichte mu leigheas snàthaid dhuibhse? Uill, dhòmhsa, 's e gu bheil thu a' dèiligeadh ri duine fa leth. Can gu bheil ceann goirt ortsa is ceann goirt ormsa, uill, 's e daoine diofraichte a th' annainn. 'S dòcha anns an fharsaingeachd gum bi na h-aon phrionnsabailean ann, ach gu mionaideach bidh e rud beag diofraichte. Nise, tha mo ghualainn fhèin caran teann no goirt, an tèid agam a chuideachadh? Uill, tha mi an dòchas, so trobhad thusa a-steach agus chì sinn dè ghabhas deireadh. Glè mhath. So an toiseach, an cuir thu do ghàirdean a-mach, òrdag sìos agus put dìreach an-àird. Agus mar a tha thu fhèin eòlach, tha trioblaid ann an seo. Tha sin ag innse dhuinn gu bheil am pìos an-àird seo, an supraspinatus, lag. So feumaidh sinn obrachadh air sin. So seo an snàthad. Tha e a' dol a-steach mar sin, ga tharraing air ais, agus dìreach ga cumail, bhith sàbhailte. Chan eil e a' dol ann gu domhainn. Aon, dhà, trì. Ceart gu leòr? Ceart gu leòr. Ok, so bidh mi a' gluasad mar seo airson greis. Ok, an cuir thu do ghàirdean a-mach a-rithist mar a rinn thu le òrdag, bidh thu ceart gu leòr. Agus tha mi gu bhith ga gluasad agus a-niste put suas. Agus feuchaidh mi ri do chumail air ais. Ok, ceart gu leòr, air do shocair. A-rithist. Wow, math dha-rìribh. Ciamar a tha thu a' faireachdainn? Tha mi a' faireachdainn nas làidire, feumaidh mi ràdh, na bha mi na bu tràithe. Ok, math dha-rìribh, bheir mi an snàthad a-mach a-niste. Yeah. Cho luath sin. Cho luath, gu dearbh. Tha mi a' smaointinn gu bheil sùbailteachd gu bharrachd ann, 's dòcha. Ò, aye. Tha mi a' faireachdainn air m' ùrachadh a-nise ri linn liut Alasdair. Agus feumaidh mi ràdh gu bheil mi garbh taingeil gu bheil an obair-snàthaid an urra ri cuideigin eile an àite a bhith an urra riumsa. Ah, cò chreideadh e? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil toll san t-sèile a-nise. Ah, Joy, tha fios agam dè am present a gheibh thu airson mo cho-là-breith. Stocainnean ùra.